E an 2008, nou rezerv deviz etranzer ti reprezant zis 3 semenn lenportasyon. Mon fer zot rapel ki an 2008, nou rezerv deviz etranzer ti reprezant zis en semenn lenportasyon. Menm prensip i aplik pour sekirite sosyal. Nou bezwen realis e responsab. Nou pa kapab fer politik popilis, politik bon marse avek pansyon retret ki nou apel sekirite sosyal. Ler nou dir ki nou pou bezwen ogmant li pour fer li vin lekivalan saler minimum nasyonal. Bann tel deklarasyon i iresponsab e danzere. Okenn gouvernman responsab pa pou zanmen antreprann en keksoz parey. Ogmantasyon saler minimum pour 35 erdtan travay par semenn, sorti 4050 roupi par mwan pour vin 5050 roupi par mwan. An menm tan, setadir an Avril, nou pe ogmant pansyon retret sekirite sosyal pour fer li vin ekivalan saler minimum ki 5050 roupi. Bon, ler nou regard sa alegasyon koripsyon. Sa alegasyon koripsyon, se bann persepsyon. Toultan ou konn tann tou dimoun pe koz lo koripsyon. Ozordi, si ou le fer en parti politik e fer propagann politik, li sou dir ou pou lager kont koripsyon. Sa i konsern kreasyon en komisyon kont koripsyon. Sa Anti-Corruption Commission pou annan pouvwar fer lanket, detekte e anpes bann pratik lye avek koripsyon. Nou napa leson pour aprann avek personn konsernan koripsyon.